demand o 14 ta dabi tongo, 14 ta dabi kahai. O 14 charter of demands no twi no tini chwng o mai borma jora o phano emergency khai block deputation ma khaikha. Tai tini chwng joto sio je 48, 40 tomo je TTAADC manma sal eba Sixth Schedule manma salo, o sal tongthothok salo phano chwng o program block deputation ma khaio, karon ki chini amchaio Lephunga RD block ni bisingo bibinno scheme hindi, chini bura bata hindi, je bata rok hindi 6-7 mas kai tongo maya. Bibinno scheme ni je karjokori khaina nangmani rok kunu mungsa swk phano samung wngya tongo, lama hamya, amoni bagwino chwng tini deputation ma rwkha BDO ni thani, tei copy to Chief Minister bo rwkha. Tai chwng hai kheno tini to chwng omo warning hai khe tini block deputation hai khe next to chwng teibo ora hodom dodom khe chwng teibo khainai. Wakhinagar Bujongnagar ni bising khopjak bwswk jora tei develop wngwi tongkha tabwswk jora tei? Bujongnagar Wakhinagar ni bisingo je tabuk jora aswk develop wngya, kunu jaga kunu amchaio lama kaham kwrwi, tai current watwi hikhe kisa watwi hikhe current thang paio. Chini oro amchaini minister chwng sio, bo tabuk bidyut montri hinwi tei agriculture montri hinwi sio, abo nijini amchaio phano bo current phano kaham khe rimaya hinwi chwng sio. Tai joto developmental hwnkhe joto Mohanpur sogwio, chini amchaio kunu developmental kwrwi. Omoni bagwino chwng choba khaio, ebong bwskang salo bo chwng wngkhe choba khainai, chini manthai soktwi chwng maya sak. Omoni bagwino tabuk ang media ni bisingtwi sano naio, chini main demand khe Greater Tipraland. O Greater Tipraland chobani bagwino chwng jotono thansa khe chwng bwskang salo bo choba ma khainai tei bubagrano chwng logi ma khainai. Sal bwswkni pore omtwi hai khe kamni samungni bwtang romjaknai hinwi tabwswk jora tei borok chwngno kok rwkha, 15-20 din ba 20 din ni bisingo borok je chwng charter of demand rwmani ba bibinno je urgency hwnkhe bata rok, bibinno scheme ni koyekta samung rega rok, omo jodi omo khai rwnani sao borok, jodi o 15-20 din ba 25 din pore jodi khai rwya hwnkhe chwng tini je bongno barricade simi se swbai bini next time hwnkhe tei saliya media ni bisingo omo norok. Je bwrwichwk bura bata mai hwnmani, obo khe tal bwswk rokni rok bata rok maya tabwswk jora tei? Tabuk bai 7 mas kai tongo. 7 mas jora tei 7 mas jasa kai kai. Wngkha, tabuk suru maya, onek kosto tongo. Bahai khe bongni songsar rok, bongni nukhung rok bahai khe thapa khorch wng tong tabwswk jora tei? Omo borok no yang yang ni manage khai ba bongni bwsa rok tongo. Ba bini borok choli ma tongo. Tini ang koyekjon bai kok bo salai naikha. Tei koyekdin age bo bongni koyekta area guri kok salai naikha. Borok onek kosto o tongo. Choli bini tongo. Baksa rok hwnkhe nije bo nijini pocket ni rang bo kisa misa. To bongno asas rwkha. Tabuk o 15-20 din o mane, jodi 15-20 din ni bising maya khe norok nugwi next to tomung of. Nwng to ha tai dophani bagwi samung khai tongo. Hoitoba luku chubachu o swkang kuk. O amchaini okra chakra rokni dukhu birmani kok. Nono tamo hwnwi rok saka tabwswk jora tei? Hai to ta tini bo norok nukha na media jodi norok aphuru tongkhai. Kwbangma chakrajwk rok phai bwskang borok se barricade dagri tongphai. Aswk boyos 60, 60 laijak boyos. Borok se tabuk se chini rang puisa chwng bata poino maya wng tongo, 7 mas, 8 mas khai tongkha. Borok maya wngwi dukhu nangjagwi, jolijagwi, borokno norok nukha na tei kisa sidi norok sai manai aphuru barricade poino dagri tongphai borok. Emne tamni bagwi pending tongkha? Omo borok sinai. Borok no tini chwng malaikha, chini adong rok malaikha. Borok sa 15-20 din bisingo mano. Jodi maya khe, nok nuguno 15-20 din pore.